sabayin kira ni lo mai thau sa pagunda sa so pama tha sa so pasari machine zong adam surun chu ko pe ang ani la bambar ang dia ang chuna thi la sema ang chuna ni aw mo chu la se le to na el pau ni le na ro chu ama chu ko chu ma se chu ko na ka chu ko chu no ma a fe na ko an tu chu wa ni a o ma ni le san chin cha chu ko sia ni so ba ni sa so ni ka se na thamon na ka he sia a che e ma thamon na ka pe a che ko ve ni a pe angin ka pe lo chu ni in thing nu ma ang su se lau po lau su se ka ka bo do na ni ne na ka cha ya ka ti sia che u kha i shu to e nang nim ni no ai ni ulam pa ne na ka do a ba ni yong tu ani pa chu e ma ai na ro ku so sia